начинается контент. Qaraqalpaq, братья мои, сестры, готовьтесь, просто Qaraqalpaq сила. Qaraqalpaq сила, братан, я знаю. Stol, adam geçirliğin bolsun. Ağız aytıp kurasada arağımız dolsun. Kanday nats bol, kari keng sila. Sebebi bul, Qaraqalpaq sila. Хожайының баласы мен Сәлем жолайын олы жіпек жолы мен Бес қала сила Қалғылар паралет Ешкінге бермейміз қара жерді қанша пара бет Ой, мен айтын келгені бәр-бәрі түсінсе Qaraqalpaq болып тулғаныңы өкінбесең Өкінбесең айтайын сен Жүйері көртікпен қонақ қыламыз келсең Ешқандай оқ сындырмайды туғот энергия Біз тарихтан қолда қару жоқ армия Тек жүректен жүрекке қызық Саратан, газ судың басқасы проблема емес, братан Қандай таныс бол, адам кешілігін болсын Ауыз айтып құрасады, аралымыз толсын Қандай нәтіс бол, кәрі кең сила Себебі бұл, Qaraqalpaq сила Qaraqalpaq сила Келдің мәне ойнамасын көрмесең Менің айтқаларыма расы көрмесең Басың мәне түссе де қалпағын түспесін Қазақ бауырлар айтқандай тойымыз бітпесін Біздегілер сондай барға қанаға атылып Ең азат ала көз бабамдай сабырлы батыр Тарихты ұмытпай келешекке керек ері Мигрантлар аман болсын отанның жүреклері Түнелдің асты бар не керек олайын бизнес Дамазлар тұрғанда метро керек емес Бұл Дагестан емес Регион 95 Ассаламу алейкум Жоқары кеңес Қандай таныс бол адам кешілігің болсын Ауыз айтып құрасады аралымыз толсын Қандай нәтіс бол қайры кең сила Себебі бұл